Кӗнеке – этемлӗхӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере кӗнеке тата автор прависен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява кӗнеке тата ҫыравҫӑсен ӗҫӗ калама ҫук пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртса йӗркеленӗ. Паллӑ кун умӗн Раҫҫейре ҫиччӗмӗш хут Библиокаҫ фестиваль иртрӗ. Кӑҫал унта ҫӗршыври пур регион та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре чи пысӑк лапам яланхиллех Наци библиотекинче пулчӗ. Кунта хӑй тавракурӑмне пин ытла ҫын тӗрӗслерӗ. Библиокаҫра кӗнеке вулама юратни ҫеҫ мар, кӗлетке вӑй-хӑвачӗ те кирлӗ иккен. Фестивале ятарласа хатӗрленӗ ГТО виҫисенче акӑ вӑхӑтпа кӗнеке чӗркисене йӑтмалли хӑнӑхтару та пур. Ачи-пӑчи те, аслӑрах ҫулхисем те пӗр вӑхӑтра конкурсӑн ултӑ лаптӑкӗнче хушнӑ ӗҫе пурнӑҫлать. Симбуховсем, амӑшӗпе хӗрачисем, кӗнеке фестивальне пӗрремӗш хут килнӗ. Мы поднимали книги. Эпир кӗнекесем йӑтрӑмӑр, хайлавсемпе сӑнарсен викторининче хутшӑнтӑмӑр тата хӑвӑрт вулама ӗлкӗртӗмӗр. Кашни станцире пирӗн пултарулӑха балсемпе хаклаҫҫӗ, унта вара ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Эпир ҫак ята тивӗҫессе шанатпӑр. Пӗтӗмпе вара Наци библиотекинче вӑтӑра яхӑн пултарулӑх лаҫҫи ӗҫлерӗ. Пуринчен ытларах пуҫа ватмалли мӗн ӑҫта хӑҫан вӑйӑ. Кунта 20 ушкӑн медицина, кино тата литература енӗпе тӗрлӗ ыйту тупсӑмне шырарӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Элара завод ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Как-то особо, может, не готовимся, но мы... Библиокаҫа эпир ятарласа хатӗрленместпӗр. Эрнесерен пӗрле пухӑнатпӑр ҫеҫ. Ҫавӑнпа та пуль эпир яланах выляма хатӗр. Пултарулӑха кӑтартмалли тепӗр кӑсӑклӑ лапам – «Ҫӑварна уҫ» конкурс. Кунта хутшӑнакансем тӗрлӗ хайлаври сыпӑка сасӑпа илемлӗ вулаҫҫӗ. Чи лайӑх вулакан нумай ҫул тухтӑрта тӑрӑшнӑ Нина Иванова пулса тӑчӗ. Ӑна Юрий Нечипоренко ҫыравҫӑн ача-пӑча калавӗн пӗр пайне вулаттарчӗҫ. Папа, куда ты катишься? Ведь совсем недавно ты был свой, и теперь ты совсем чужой. Малалла вӑл Шупашкар чысне Самара хулинче хӳтӗлӗ. Библиокаҫ тӗрлӗ ӑмӑрту пуххи ҫеҫ мар. Кӗнеке уявне килнисене Арыклеон ушкӑн хӑй юррисемпе савӑнтарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ирина Волкова, Игорь Зверев.